Non birta angton pen arju-ik tha. Therepo chiklo niphai 12 arni Amkachi Community Hall along Amri Chinthong Duar Amla Farmer Association kesengpon. Labangso kesengpon nangkok lake kedamtang arni Amri Chinthong Duar Amla Bronze Stick Buyers Association a committee keseng atum arphek anam kepathikdet lapen angtan pen bepari vanglongle pu kaningje ke netum kachotiki arat mate Amri Chinthong Duar Amla Farmer Association pen ke chekroidunde lapen angtan pen bepari vanglong nangji pusi alanglitum pen thanpon. Lapen labangso Bronze Stick Buyers Association chipri serak non kalite nelitum ke law and order aron ateng pen nang-ingsaipon nangkokji puta alanglitum pen ningjepon. Labangso Amri Chinthong Duar Amla Farmer Association along President Dorsing Terang, Terang Nokor lapen Secretary Sarim Teron, Malong Sar alanglitum aphansi arpu pekpon lapen penang an arat atum chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Tapi dak neli dak itu. Ada tu ipoi di penai. Lapen pala si long neli thanji ta jingvai pani. Pala si long. Tuki thanji. La commission dia tu latum. Without ID, dak pangka paguna, dak commission dia tu latum. Non isi condition ke, angkat ke kedua. Lasi nelitum dak condition binang konon. ID itu teman ke jawab kan itu. Nah, itu apa kau masuk di? Oh, ini cetak. Alangtum area along komat masi bepari laso bis mana? Immediate police dak. Anam. Oh, lalo. Edi ha, orang ko ya. ID itu kan nangpo. Anda area tu ke ID thelo lagi sini thelo. Lagi nang lo. Lapen ne pulo nangtum khemeta ave pe, bepari lang nang ne. Isi nangtum la. Lake, aphrang Hitler jamana ave. Di, lasi neke pulo, neke lang long ni, ilin along ni, lasi. Kiri. Dosa ya long ni, ilin along, si pulo ne. Anon bang laso, jaru bang ko, all vote use lasi ador ni utang. Si laso bang kita. 100% nang, 100% pinang ima, condition pen klem nang, lapen. Nung nai, an dapat kali lo, an non isi camera tu, Chief Minister lo, man kita mi tadi kan, dan di risk na. Serius gitu. Kung kisai nang amen bina, Chief Minister non kita mi tuar ne tu. Ela rat pen apa kaya pon jok budi. Pulo te nona bang itu. Laso budi bang. Pacarai si. Ini kepacini. Balang, balang. Sampai ke. Aphrangsi ne pakai bang. Rande. Lapor ne bikon. Neli kejong damji son phli alam do. Latum chini pen menangji. Ison abang. Je labangso a-committee number one ade. Hala latum keklem a-committee abang krivek nangji lapen chi-envek nangji. Labang itum number one la. Lapen hini abang. Je hala rat atum keklem keduk lapen ana kesung apotsi labangso kachojor ahut je Umuka lapen labangso a-committee atum jongdun longledet nangji. Non aphrang pen ke. Non kedamtang an la neli thom pasiksak le he. Seta aphrang pen ke pasiksak sedet nangpo. Lalo. Ini. Lapen kethom abang ke mohet kachinghon ladak chairman kehai pen dai chinilo. Pima asontin keklem along sitame arjak dun nangji. Kalima kalang di. Labangso arjak jongsi ave pulo tangke kosonsi rat atum kachinipo. Je non alanglitum pachem ponlo, alanglitum nangja ponlo, ilitum nangpachinilo. Thik lason thakthaksi labangso committee jongsi from lo pulo tangke kodaksi koson homoisa ma alanglitum aphan ilo pulo tangke ilitum aphan compromise po lapen klem aling ilitum isen. Lapen kachinghon korte ta mohet ta chechaklo, je minister along kedamji avarsai anta ne chechaklo. Di, kalima kalang di, mesen alam. Lasi ilitum jasemet kemang rat atum kemang abang ke lalo. Mohet hala neli parsi meeting dun. Dei, meeting along asapso chair si than chesna. Neli hala arphek, arphek a-secretary abang. Aduh, babe, masih, babe, dei, babe, dei. Pini, dei, alam. Laso alam ke irui bak lo. Nah. Ningkan ko-an neli athek klemlo. Setame, majok a-business ta, ador la-an pensi, namlok chotji. La-an pensi jorok chotji, alam ke, ador kedamtang irui committee pensi, halo. Lasi laso abang ke oppose nangji pusi, itum non kibo president, si ai helo, ini am song laso si. Ongdung atum, song atum than si. Kote lahai bostu abang ke, thandun vek ni, armai itum si, vek atum jongsi ador longle amatsi longpo abang ke. Lasi klemji abang ke. Lasi majok le klem seta, rat aphan ale klem thek ni abang. Lasi pini laso amei ke hang pen alam ke abang ke itum anon kedamtang iroi laso committee along abang ke sikap chok ne kep pen, kep pensi jorlong chot ipo alam laso committee atum aphan ke itum pini nangji lapen laso alam ke Amri Chinthong Toram abang itum sami itum laso alam ke chedondunde pusi itum pini chiklang. Pini ketong itum aking.